Force Patrol, DCGB, Bareta, alas 12. DCGB, Bareta, alas 12. Mga pinakahuling pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon, asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB, Bareta, alas 12. Ngunyan, ang sa inyong tagapagbareta. Los Maray na upto sa Indo Kabos mga tugang sa Aldao na Martes, Mayo 13, 2025. Inian Bareta, alas 12. Ako po si Bert Nunez, ang sa Indong makakaiba. Headlines kandar kulang mga bareta sa lado lokal. Dainin mas kisaro na nagreklamong albayano kontra sa vote buying and selling sa probinsya ni Albay segun sa COMELEC. Daytulos na kapag proklamar ang Municipal Board of Canvassers kan uwas dahil sa problema sa transmission kan resulta kan eleksyon. Kondukta kan eleksyon sa Albay nagin matuninong asin makaskas ang resulta sigon sa COMELEC Albay. Mayor-elect Gemma Onghoko nagpasalamat sa mga ginubatenyos sa pagtiwala sa giraray sa iya. Sa lado nasyonal, PCO nangapudan sa publiko nagkuanin bareta sa mga trusted na credible information sources. Panibagong pagtuga kan Bulkang Kanlaon na irehistro ngunya na aldaw. Panibagong rollback sa presyo nin produktong petrolyo ipinautob kan mga oil companies ngunya na Martes. Nagkapirang mga senador daing swerte sa pigdalaganan na posisyon sa saindang lugar. Sa ibang nasyon, Hamas binuhian ang American hostage na si Edan Alexander. Sa sports, two-time Olympian Elrin Ando nagbulsa in silver medal sa Asian Weightlifting Championships. Iyan po ang headlines ngunyan sa mga detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Dahil lamang nin mas kisaro na nagplantar nin reklamo sa sainda may kinaaraman sa mga pagsuhay sa kontrabigay tanganing maibitaran ang vote buying as in vote selling. Inian kinonfirmar ni Albay COMELEC Supervisor Attorney Aurea Bonaw sa DCGB News. Sigun sa iya, nagpurti na lamang sa mga matakan mga abogado asin paralegal kan IBP Albay na nasa saindang opisina pero dainin nagrani. Ang mga abogado asin paralegal kung pwesto kan mga membros kan Integrated Bar of the Philippines asin ang mga hali sa University of Santo Tomas asin Bicol University volunteers. Puna alas 7 nin aga sagkod alas 7 nin banggi nakabantay ang mga abogado asin paralegal sa saindang opisina. Sinabi niyang day lamang nin nagkusog buot na tabangan ang COMELEC na sampulan ang Albay manungod sa vote buying and vote selling. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Magayon asin matuninong ang kondukta asin resulta kan 2025 midterm election sa probinsya ni Albay. Ang bagay na ini ang kinonfirmar sa DCGB News ni Albay COMELEC Supervisor Attorney Maria Aurea Bonaw sa entrevista kan DCGB News. Sa iyang sinabi na makaskason ang pagluwas kan resulta kung kaya may mga elihidon sa nagkapirang banwaan siring kan tiwi, malinaw asin manito asin iba pa ang nakapagproklamar na tulos kasabanggi matapos ang pirilian. Ini sa likod kan mga naging problema sa operasyon kan automated counting machines asin pagkulang nin balota sa nagkapirang presinto pero tulos man na nailatag ang contingency measures. Katakod kay ini nagpasalamat man siya sa mga nagtarabang na maging matuninong ang kondukta kan eleksyon siring man ang tabang kan mga abogado asin paralegal kan Integrated Bar of the Philippines Albay Chapter. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world.
Dahil bako pang kompleto ang resulta kan pirilian sa Ubas Albay, kung kaya dai pa maiproklamar ang mga nangganang kandidato sa natatapos pa sa ng eleksyon sa nasabing banwaan. Sigon sa COMELEC, dai nakatransmit halay sa barangay Nagas na sarong coastal barangay kan Ubas, kung kaya nagdesisyon na darahon sa nasa opisina kan COMELEC ang vote counting machine na may police escort. Katakod kay ni makaskasan pag-abot kan mga resulta, pwera na sa nakan naging problema sa pag-transmit kan resulta hali sa barangay Nagas. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Nagpasalamat si Mayor-elect Gemma Ann Onghoco sa mga ginubatenyos na nagtiwala giraray sa iya na makabalik bilang alkalde ka nasabing banwaan. Sinabi niyang ipagpapadagos niya ang mga programa na para sa mga namamanwaan sa pagpuon kan sa iyang bagong termino. Mientras nasalado man ni Dr. Butch Rivera na ilihir bilang vice-alkalde na sa pagtukaw ninda sa pwesto talagang dapat nagibuhon ang mga naipromisa durante kan kampanya na kinakaipuhan kan mga namamanwaan. Mantang pigsusurat ang baretang ini, formal nang naiproklamar kan Municipal Board of Canvassers Sinda. Sinabi pa niyang na-inspirar siyang marhay kan sa iyang mga veteranong pag-iriba sa aspeto kan politika durante kan kampanya, kung kaya lalong nagkusugan sa iyang motibasyon na ipagpadagos ang serbisyo publiko. Mga tugang iyan po ang enot na partekan sa tuyang Bareta alas 12 sa Bareta Nyato sa Lado Nasyonal. Ibang nasyon na siniba pa pagkatapos kaini. Birit na sana, kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong maurag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong maurag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Dimples Romana po, tinatanggap ang award for Best Supporting Nanay. Ang suporta ko sa pagbibigay ginhawa, Generica Drugstore. May maalagang pharmacist, mabibigyan ka ng alternative generics na singbisa ng branded sa presyong abot kaya. Up to 85% ang matitipid. May libreng konsulta pa with partnered doctors. Tara na sa Generica Drugstore. Suporta natin sa ginhawa. Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Tayong mga ina may suporta sa ginhawa, Generica Drugstore. Dimples Romana po para sa ginhawang Generica. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Come to Metro where you will find everything you need. So keep this in mind. Shop at the store or shop online. It's all here at Metro. Whatever your beat is, whatever your style. Come with the family and have a great time. We make life easy and we make life better here at Metro. Meet you at Metro. Tara na! Taste the summer with San Miguel Beer! Tara na, sumama na. San Miguel Beer, buksan na. Taste the summer, sama na. San Miguel Beer, buksan na.
Balik po kita mga tugang sa Bareta alas 12 para sa mga detalyes ng mga Bareta sa lado nasyonal asin iba pa. Magkakasunod na nagpautob ang mga kumpanya nin petrolyo kan sa indang bawas presyo, alas 6 nin aga kan magpautob nin 30 sentimos na rollback sa presyo kan kada litro nin gasolina. Mantang ang diesel igwang 90 sentimos na bawas sa kada litro. Magkakaigwaman nin 1.25 na bawas sa kada litro nin kerosene. Nagkapira sa mga nahiling na dahilan kan Department of Energy sa rollback, iyon pag-itaas kan produksyon nin petrolyo kan mga organisasyon of the petroleum exporting countries asin ang daipa masiguro na trade wars sa pagultanan kan China asin Amerika. Nangapudan ang administrasyon ni Ferdinand Marcos Jr. sa mga kababayan na maging makirmat may kinaaraman sa paglakop kan disinformation and misinformation lalo ta nagpupuon na ang bilangan kan mga boto. Hinagad man kan Presidential Communications Office o PCP sa publiko na magkuanin mga impormasyon sa mga trusted and credible news sources para sa sarong accurate election news. Tinawanin doon ni Presidential Commission's Office o PCO Secretary J.C. Ruiz ang importansya kan pag-access nin accurate, fair as in ethical reporting. Sinabi ni Ruiz na dapat daing magpalakop nin fake news lalong-lalo na ta-critical nin marhay kan boto. Critical man marhay ang eleksyon dahil ini ang foundation kan demokrasya arog kan Pilipinas. Sinabi ni Secretary Ruiz ang importansya kan papel nin mga botante sa pag-safeguard kan integridad kan eleksyon. Nagtutubod ang Secretary na sa pagkasararo asin tamang pagpili nin mga leader na may puso para sa public service, posibleng mabago ang Pilipinas. Inanunsyo kan Commission on Elections o COMELEC na mapon sa Miyerkules Mayo 14 ang Random Manual Audit o RMA para sa eleksyon 2025. Sigun kay COMELEC Education and Information Department Director Abigail Claire Lacuna kan Lunes, nagigibuhan ang audit sa 762 clustered precincts asin online voting posts sa Citadines Bay City, Manila. Asin piglalaoman na matatapos sa laog nin 45 aldaw. Ang RMA manumanong pag-uugid kan mga balota para siguruhon na nagtutugma ang resulta kaini sa automated count gikan sa mga vote counting machines. Sakop kaini ang mga posisyon kan senador, party list, kongresista, asin alkalde. Kaibahan man sa RMA committee o ang mga representante gikan sa COMELEC asin sa Department of Education o DepEd, Philippine Statistics Authority, Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV, National Citizens Movement for Free Elections, Legal Network for Truthful Elections o LENTE as in Philippine Institute of Certified Public Accountants o PICPA. Punpa kan 2010, consistent na 99.9% ang accuracy kan RMA sa pagkumparar kan resulta kan mano-mano asin automated na bilangan dagdag pa kan COMELEC. Ipinaluwas ka National Citizens Movement for Free Elections o NAMFREL ang mga inisyal na obserbasyon kaini sa pagkondukta kan 2025 national and local elections. Kaibahan sa report, ang mga naobserbahan kan mga volunteers kaini na presenting on-site sa man iba-ibang voting centers sa bilog na nasyon. Ang NAMFREL, minidbid kan Commission on Elections o COMELEC bilang citizens arm para sa 2025 NLE asin ang mga chapter kan NAMFREL nagkondukta nin mga grupo nin mga volunteers para obserbahan ang mga sistema sa aldaw kan eleksyon sa polling centers. Sakop kan mga pangenot na obserbasyon ang sistema kan pagbukas, siring man ang mga naenot na nagkapirang oras nin pagboto. Kaibahan ang mga pagpakarhay sa laog kan voting centers. Ang mga report na resibin nila gikan sa mga online na forms, papel, asin direktang mensahe. Nagtaram si Commission on Elections o COMELEC Chairman George Garcia may kinaaraman sa isyong pagkakaiba kan mga pangaran sa vote receipt sa aktual na ibinoto kan mga botante. Sigun kay Garcia, daing ebidensya para patunayan ang pigsasabing bako pagkakapareho nin resibo sa balota. Dagdag niya na posible na nalingawan sana ka nagkapirang botante kung saan ang sa indang pinili kaya naglataw ang isyo. Wara man sindang may pahiling dahil wara man in pictures ang mismong resibi dahil bawal na magpicture nin resibo
o mismong resibo dahil bawal na magpicture kay ini. Mahihiling man kung totoo ini kapag nagluwas na ang resulta dahil magkakaigwa nin ballot reviews. May kabilugan ng 28 kaso nin vote buying anay rehistro kan Philippine National Police o PNP sa bilog na nasyon sa aldaw kan eleksyon kan Lunes. Sigun kay PNP Public Information Chief Colonel Randolph Tuanyo, 69 na suspects ang imbuelto sa mga nairehistrong insidente kung sain 19 na ang nadakop. Mientras na 5 kaso na ang naisangat laban sa mga naarestong suspect mantang waluman ang handa ng formal na isumitir. Sigun kay Tuanyo, kadaklan kan vote buying incidents na irehistro sa Ilocos Region na may anom na kabilugan na kaso. Bareta sa ibang nasyon, napalibre na kan Hamas ang American hostage na si Edan Alexander. Si Alexander binihag kan Hamas Group kan Oktubre 7, 2023. Enot ng pikanunsyo kan Hamas na nagkasundo sinda kan US na buhian ang 21 anyos na sa indang bihag. Big turnover kan Hamas si Alexander sa Red Cross asin ini dinara na sa Israel. Si Alexander, sarong New Jersey native na nagserbi bilang Israel military sa Gaza border na dinukot kan mga Hamas kan Oktubre 7, 2023. Baretang Sports, nagbulsa ng silver medal si two-time Olympian Elrin Ando sa Asian Weightlifting Championships na ginibo sa Zhejiang, China. Naalsa ni Ando ang 102 kilograms sa snatch asin 130 kilograms sa clean and jerk na may kabilugan na 232 kilograms. Pigko konsiderar man ang Southeast Asian Games na crowd favorite alagad ini nagpalyar. Naguli man nin gold medal si Li Shuang kan China, mantang bronze medal man ang naiuli ni Moon Minhe kan Korea. Mga tugang iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 ang mga bareta. Tinipo na sin kinalap sa DCGB News Base. Magkapirang shoutouts po. And po, congratulations po kay Councilor JP Lee sa panggana po sa eleksyon. Happy watching po kay Ma'am Lordisita Lor Reliama, Ma'am Nelsie, Sir Ricky Dineros, asin Ma'am Lily Narvaez. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz, kay ba si Miss Jenny Macho Balyaran, sa lado technical katuwang tapo si Chief Ramir Tanay, asin si Mr. Jerome Nico Martinez and si Sir Brian Santor ang sa tuyang IT. Social media writers, Ms. Shara Meleron asin Mr. Jimos Barrios. Sa ngaran po kan bilog na tropa kan Mega Force Patrol asin sa pangaran kan mga nag-aantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app asin sa 729 kHz sa pihitan kan sa indong mga radyo. Ako po ang naging sa indong tagapagbareta, si Bert Nunez. Abangan po ang masunod na programa. Always number 1, always DCGB Bareta alas 12 with Bert and Gina. Just mabalas po. Thank you for watching. Sa indong nadangog ang mga